Confederação Desporto Timor-Leste, CDTL, hala'o sorumutu ho Japan International Cooperation Agency, JICA, tersa-feira ne'e iha edifísiu JICA Dili. Prezidente CDTL, Macácio Sanches, afirma, sorumutu ida-ne'e hanesan enkontru kontinuasaun ne'ebé CDTL hala'o ho embaixadór Japaun iha Timor-Leste. Nia hatutan, CDTL nia prezensa iha enkontru ne'e hakarak husu tulun ba JICA oinsá utiliza rekursu ne'ebé JICA iha atu mellora servisu CDTL nian. Enkontru ho señór diretór JICA Timor-Leste, ne'e hanesan kontinuasaun enkontru ne'ebé maka CDTL halo ho embaixadór japonés iha Timor-Leste. I ami-nia prezensa iha ne'e atu mai husu ajuda, oinsá atu bele utiliza rekursu ne'ebé maka disponivel iha JICA. Liuliu atu uza rekursu ne'ebé maka JICA oferese para atu bele mellora servisu iha CDTL nian. I ohin ami konkorda, ohin señór diretór mós konkorda, para atu nune'e CDTL bele aplika atu hetan voluntáriu na'in-ida ne'ebé espesializada iha área IT para atu bele ajuda CDTL para atu dezenvolve baze de dadus ho website. Maibé ne'e prosesu naruk la halimar, maibé ami koko took halo aplikasaun ne'e para bele hetan oportunidade para atu bele ajuda mai CDTL. Lae, ami diskute de'it maka oinsá atu bele baze de dadus ida ke forte, ba eis-atleta hotu-hotu ne'ebé maka uluk kontribui iha Timor-Leste, ho agora membru federasaun sira, klube sira, para atu enkaixa hotu iha baze de dadus ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami diskute, ohin señór diretór konkorda, ida-ne'e informasaun di'ak ida, i fundamentál para atu bele dezenvolve iha futuru. No partisipa iha sorumutu ne'e marka diretór JICA ho nia estrutura, no prezidente CDTL, inklui média sira. Reportajen Olívio Silva, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.